Бутиргентен күн илин сағақтан тақсыра, кейхетен мұран кетіғар сахара арылычы көстер. Бұ алыптақ местеға Мария Мордовская күстігі турурге белемненер. Үті күннен күнді көрәтшілер бүгін терген береге, бейге, же тұттарға үбі қатчыны сөпкі туғаны, онына ие қапыталын тұтту туғынан көпсет еқпет. Ол туғынан бейге қа, ғыл еті далбар қотын Мария Мордовская көпсеға. Үті күннен Мария, қай настроение қайдағы, бүгінгі күнін қайда қағаланына? Настроение ол құшығай? Бастық бұл бәм дебір құнын тұраммын, сүрдәқ настроение лақпын, сүйілді күрілдім, оқты баққа. Сәп, бұл көпсе тивитегер кердіқ бітінем, бұл және қағаңғыттан тұттан ағалап күні? Бұл және ұттан айын ағаламды дағаны сағаламыдығар ғыразы ағалан келем бар бұл бұл. Біргәді көрді әхінтін ағалан. Бұл бүгін бәға ғай көхен кәлілі үтіде бітін келдері. Үшейді қандығыт? Үшігі бұл ғады. Сәп үнтін бұл жені тұттар бұлан әйеғі қаған кел біте? Жені бұланына бұтым үш сыл болы. Үш сыллағыта жасты қыл бұтым. Үкі қыллағыта қыралан материал атылыған керен бар бұтым. Онына бұл бұйыл хайын ғағаламын ұжы тұттамын. Үсі егер кейтті. Түргендік тұппы дәбі кетті? Аға, түргендік. Онтан бұл же өпсе ең әті өнің? Хәтті он ағыз квадратына метрі, ағызда тоғыстақ те. Хәтті он кел. Ағызда тоғыстақ те. Егер капиталіне істенінен арықсы бұд үс ұтыер қостақ, қырықы. Онтан онына анығылым оданан кухням, онына залым студия дейбі күрдік. Ағыз болар. Қол бұтыралар. Сәбінтен бұл туғын бір егін кім тұқ күйдауыты? Бәйен тұқ күйдауытыңды өбетір, кімне ақыры зықастауытыңды? Бір егін ұлық бәйем. Бәйем ұрғыйдан, үкке ғылы бұға толқ күйдан, білепін сұйдар әтелерін күрдік бартын толқ күйдан, материализуйдан дейлерді, оны күрдік бәйем бартын толқ күйданмын. Тоқ қанды тұрғықтағын, осты олым, ұсқабым, оғылыр ұрынныры, диваным барты тұрғықтағын, тоқ күйдамын, бәйем ұрғыдан тағар бұдым. Линейканын, қарындағынан. Кейі мәнік тол күйдатығына, ұрағаңа, сана, оңығынағына туылар әбітті? Туылар әбітті. Олық туылар әбіт, сүрдән дене тағайдым. Мештам туылыла. Мария Антон, бұл месте біт петсе фабрика районығар тұрар. Бұл сирі қайдақ ұлбыққыны, онына тоғач олан бұхерген күтің хүрін тоқтауыдай. Бұл петсе фабрикаттан 1-2 километр арақ. Олыта қораттан, сынтырттан 5-6 километр күрдік дейтші болар. Чүгас олық, құлығыр маққа деке ыларымды дейхан абытым, оның мен жасықта атым, оның нар хайынлары, күхінлары пробқа, хасырды пробқа, кеха пробқа олығын, оның харазы қоқ дейхан абытым, оның мен көні баға жүр баға хемді атым. Олығын тоқ күйдан барамын, именно бұл чүгас соғыз, оның олық тепчекеге Ото бұл мұран тәлігі ғарылар қайдыға бітей, күрғывай баға емес деде? Олық күрғывай бұл. Кеғылы бұға манағанан жем тұрдағаны хасырды тұрамын, хасырды тұрамын, бұл айылғалын көрімін. Настроением күтіғілі демін бардың тоқ күйдан, қайдық тоқ боларын бардың көрін. Емені бұл ерел бұдам. Бұғаз барда маңнан ергүхім болар, көп-көк болар. Дәқ күріңе бай, көк от. Мария, бұл мұрантан үтіс бәт тұғы, сас дөе құранығай? Құқ түс бәт құлы, бір сізеттерім ұжы бәхес сылларын олар олар, түс бәхес сылларын қыстатылар. Түс бәт, ұрымны бұл сұр аттыдығар көл күрдің әрген тұрар, олеген ұлыққан сұры құқ маңына. Чөкі, бәті ұстырып күрдік чөкі. Бәйбіт олар ұбыты. Бұл көрігі күрдік ол бұрды, пока тұрарылық күт ұлыққан сұры ұқ болан надыты дұқ күрдік өтті. Хылғыларды нәрі бөлі әне қанады жегі күрдік. Ұғын кәлі әнегелдер. Ұлдекі бар еққа. Бұрыс маңна төгіл бақ бардай? Бұрыс сүрбағас көп күрдік барды. Әті еңеғі құстырын бардың ағам тұран. Сүрбағас көп күрдік өнтін. Түгін қаптағымын әтір кәм қоқ, тойдырген әмей біліп бітін күрдік үкі ғылағыта атылыс бұтым аңарын. Аңарын мұстабыр Сороковканы бұғайын тұтатшылар бірге әділер ұлбұттары.
Те, эн бу туту хамытын баратын хагаланыгыттан бу акалат түйөгөттен бу барта битүрдылы кетен көрө жибкинди. Баратын манан аны бу акалатын кайдак кындыгыты. Бу акалаты тон көрөргө курдук камыралар аталар. Камыралар серегерите таз куппут. Городжондор бетон куталар эбит. Аны мен таз куппутум тоо этерген. Кенники үстөт сылынан шүйдү кусаткалабыты нен кенниктен бетон куттарары. Ага. Бу отон тук була. Экономиялан, хатчы экономиялан, бюджетный деп. Ага, онда кенники ыксаабак керек кутукпут. Барта кас көлүһү бар. Барта он хетте ду. Он агас түкөлүһү бар. Манна. Тулата барта. Тулата барта. Ага, бу хам мен камырын да көжүр эрейде агабыт. Бул хандык бербеттер эбит. Бул сүрдак саналын эрейбит камыра. Манны шибёнка тегел бак барда. Шибёнка боллагана так кас түт түт кутту. Кара. Кара грузовик. Барбыта. Эй, вон там бу акалатын карандан карас кылып кыт. Сытый батын ден да. Ага, ити битум. Ол деке бары кайын. Оны же боллагана бу манан эре битен калбата эссе, эби манан тоох сунер хир тутар булан накын, да? Ага. Проект бу гынан дегенен 2 сет эстекте агатым мансардынай. Онтон хин бир оглор латан бир барыктар эмин онтукабын улартым ол хин баннам туалетим баппакка кыртык бу пристрой оңорор болду. Маны келен күтүүтүм бу пристрой оңорор оңорун тарыктак ванна туалет. Онда маннаттыгар гараж туруктак кетелмей дах. Канан турар болары кайым истенне. Гараж боллагына бу улуг воротага аңкы түтүгөт турар болар. Ага. Жеттен 2 метрге тейтчи курдук гынагам, теплотрасса тардыгам, тоо жетерген. Техника безопасности көрөктүн багырыбыт. Гараж диасты турарын улаганда көбүлөр. Теплотрасса тардым уши. Бу электричество тең барыта, онна көйөктөк дейтин же гаражка. Тоо бар инженерная электричество та это вот на эти терем барыта, счётчигим, ёмкагым, водонасос, улахан батык тыгыр водонасос бар ди жагына келерге кеңе күнүндө топпат. Ол ин барыта онда таксакта гаражка. Теплотрассанан барыта кирияга. 2 метрден ак теплотрассаны чөйдүк изоляцияга калаган тутууга. Мария, там был манник Джени, а раз ты то стар Джени, то тогда тебе и пора ревить. Инженерная гох, тянула это отопление, та вот, а бу краска, та тахан краска, та не сух. Миллионы кюс кудук полар. Эти материалы, плюс 200-500 кудук бригады улете. Да, а ган тахардака ин Амади, нахагынылак болдук. Сен ама, холорун бу түндүктөр бин охор каптаханар бин бу металлчири пицца бин профлис бин эгени кылаты болуп мен отын. Экономиялык курдук болдум ди. Ондан кийин бир бейде 2-3 жерге курдук бар эди. Же туттар көчөгүнө бартын кыра-кыра эрдиктен ылаа жарнады да. Отон эрдиктен буландыр булаган догалар урдук эбит. Ага, мен колу бара барандым. Холор билем бу үсүлагы хакастап түндүктөрүн билген улаханалак булуктактыр. Отчолор көз басы үстөгүл ырхан ханалагаты билген өсө сыната балачы болуп булуктак. Быйыл пандемиядан бастан өсө туту бум ден болуп атты же бар тутталдар. Анык тутталдар бригада барды бу жаха күчөй бригадалар улуктар. Ага, материал да хуха бит каптаганнар ен битен калалар эбит. Мария, бу жен туттарга эсен ого капталын тухан мүмкүн ол туганан көрөчүдө битигер кепсиякка бу ого капталын кии кайтак сепке туганан эби же туттарга. Ого капталын 460 тыгынчаны тутундум. Олох тыпакка тербутум. Пенсионный фондга баран заявка урубутум, остаток справка бередилер. Олонтон бригада булаган, бригада аңкытты кесетеган, договор түхөрсаган, договор бригадан барды агар. Материалын мен батак булам деп буруу ол барды материнский капиталдын улаттарары. Ол материнский капиталдын тон бир сөйдөгө та халатын түсүп катчы булай деп. Ага, ол ген барды материнский капитал катчыда материалга барды деп күрдүк.
Он договор баттаган, документарган хомиян баран сиренин документарын тутарган көңүл сиренин документарын кытта бартын пенсионный фонга жан бердахана. Че ыйын курдугунан түхэрэ бит шотка. Бригадалар шоттарга түхэр, онтон бригадалардын уже үлэлилдер. Эвэн да бу ого капталан тухаму поллакына, оган бу джигамия кирэр болла доля бухытнан да, кайдахту? Отон бу... Де формуляйды барыгам, ота киддем бэм, кэхэн киддем бу гаджону билиам. А так, икки оган, конечно, валар буллаадж. А так, кырого, үс ого бар материнска капитал бед биттер, он тукал бутуханны. Кырого бар. Онтан бу джинг тахын маннык биятин өңүнен махынан каалларан дөбетер краскылыр буланнахынду? Обязательно краскылыбын. Бу махы карадды бат ардақтан сиппен карыстыр дэнті краскылар балар. Хырдык ваниль дэн чүйіннәк краскынан хотаурыгына бұн. Бу наличниктары меген темное дерево болуқтары, түтіндіктары, мрамаларын курдук наличниктарым. Ага, олигин истинен. Сырдык еще багаты көстеребит по-другому кыттаты. Саңа тутулубы жерлерге кериен баран көрбіп бүтханның жүхінен краскылы біттен. Онына ваниль ден хып-хырдык жүхінен краскылары жам. Хотары жам. Бұны лишниктар бұн қаранан. Темное дерево. Яғанты бұл металлочерепит саны кытар бұл түннік өнері Майган нахара была, она еще бати костер был тебе от такой роти. Ага, хотя этим делали череписы шоколадки, брати дюгнеры тут. Тенек почти, карамага тут. Темное дерево, на шоколадке. Бу тюнюк, ну чилы так панорамный день был, да? Бу была она почти панорамный день. Халхам панорамный был, так? Бу холовур зал, он на кухне там полтора на два. Ага, метр, угнах. Полтора метра дюкта, холовый стандартный тюнюктер, метр двадцать на метр тридцать курдук болар, болалар, бо почти икиты гулулаха, стандартный тюнюктер. И гигер олиген намыхақ батареялар туралар, отут бес дюкта. Отут хамай лох каракы, отут сантиметр дахтин батарея бар болар ебит. Мен отут бес тяга ебит бидем. Кереметон көрюк бид. Антон бу, ол бургун кайдах өңінен Бүлгір бұланнақыны? Металлочерепица мәме қараңа жүгіннәк болу. Бәмдеке ол қараңатын әргетеген, оны тұруру оң. Ол бұры ұттан қыса баққыры. Таманның өтіндік ғылас болар неде? Отта ғылас болар не? Батареяты ғын керен көрерім. Ұғын батареяны 2-11-80 қол бау ұппыт. Оннағы бет 80-ні, сүрбет 80 қол бауынан тұр. Намағақ оғын. Бұйыл қырасқылығыт та? Бұйыл қырасқылығын, аға. Бұйыл қырасқылығын бар тұнттаған. Түрген бағдық қарары рәбіт. Көрдірін тұрын. Әйіл қаятық бұны үсі қарары. Бұйыл қырасқылығын. Мариян, аға, бұл себекке оғырот әйіл олардар бұлан нақынды тұқты? Себекке олардар оғым, атақ ұлханды қоғ Ұлғаны көмдер, хеветтер, олықтырым өлеген. Оғыр оттанан, ең құртовыдданан ең ұрды болды. Оғырсу. Ямай главны оғырсу. Оғырсуны күске келдер. Оны кеге ғиннанар деті болар болдаға дейді мемесеті. Сәй білеген жегер керек қайын манна. Манна ғаз кәлелігі бит өлеген бұ ететеген электрический котел тұрор бұққын. Олтығынан кәсетті Атапелениеген ететеген тардаргар, қайдақ кемптен хөбелеттеренген маңы барсын оңырдың? Бүлігі күтетім, жетігер электрокотел тұрыр бұта. Газтарар ақ. Бес сыллағыда кербеттері келдер жерлерігер. Газтарар ақ. Олеген боллағына кене түбетінен электрокотел. Электрокотел дені растақ болар бет, бияқа қолығыр. Үс көрекі, үс төт түгіл. Үс төт маркада бар. Онтың бұ теплотех дені болдым. Теплотех российский. Бұ болағына 12 киловаттақ тұрыр. 12 киловаттақ дені 100 квадратный метрені ғылыдар.
гараж холбаток ровно 100 квадратных кубометров было, ровно все было. А так 10 киловатт тахтем бар, 10 квадратных метров холотер. Хотя чепчики, бо манан бен регулировка лыган, он 10 киловатт, 10, 11, температура ан бен регулировка лыган. Кордюк кровавый, как номеран кустяга ведь. Ага, бу хигар оттон, просто декать ха кипятильник туров. Ага, бу кипятильник кюхин бу регулировка лыр. Ага, давление, бу оно утават, запасной ута, он набу. Самое главное бу электронасос качает дыруну. Сюддер, то говорю, сюддер, он нахлыян тахсара. Бу барта гаражка тахсахта, блин, пока бы временно тура. Манна ванна туалет ана аллан кирер. Бу кухня мэтте болар. Бу кухня антан энера тита боллагана зал болар датчагана. Кыркы чөкө манна тие. Агаста тоғыстах. Хэп, антан бу уотын тардарга тэхэ үп параревитэй. Вот он тардарга материалы гар бион эти люстралары ген сух аңарда тардарга реди лампага бул бион чөтө инчө курдук материалы бар эмелатып тоо бион бул он хүлбетче курдук эбит хүлбетче курдук аха ана табарым эптигиге кол батан бербиде аха так аны бит холобур те бивгенянын ритилен көрүп бүтүм вот тардар маннык жага сүппеттен отуттук инчагадылы Үлелері. Үлелері. Ағанда сүйлері. Работа. Оңырын берелері. Оңырын берелері. Аға, онтан бұл атыплениені ититені тарды. Ититені тарды бұл лағаны материалы ғырхан хоғыз. Әбет, бүйхін күрдік бол бұда. Әбевленені ме ұйып бұтым түйіға тарддаларын үшілбе бес түгін чаттан төрдің түгін чағадыл әбет. Үлелері Наха үрдеп биттер диханнын той терген 2 күн нахула наха сүрдө вестен жүрдүн тынчалы болар деген сүрөбөт. Аха, кулу бар. Мен курдук карадия, толхан дияга бар болу. Аха, ул эне ме товарстар бүтүн мечеп чигиге кырдык. Карахат чиге деп кырдык. Чөп атыптардан бер биттер. Үлелерин бүгүгөр ки харекелен 2 күн эле. Аха, түргөне биттер чогана. Ол түргөне бит аха. Ага, главное барта бар болон надо. Барта крандара, тохтара, тройниктара, эмен барта бар болон надо. Аны бу төгөл бак краныларгын, тройниктарын кайда хоттап кыны? Ото хоттан бир дактара де. Билер жандар биттер, батчаны мандык түгү, ондук мандык же. Аны же турбатын арычел бак ол бул кундан мы тогараш кем барта надо болого. Аны барта впрок. Ровно хем бир баккын, 200 штуканы лишнее ылар ордук эбит. Материал. Дәттері тары оны көрден хүрбет барбат кәлбет көрдік. Әскейден мәккен. Онда бұл батареетігар қанлық фирма кене ордық деген атын. Дегенен, нәші дизайнерске батареялар балары біт. Роял ден, итальянская фирмалар хәр. Кенер болғана серебристы, онына олық темный свет үші бағай балдарды. Онның ғынан баран Икки түгөл хынаты ырыхан, гынан баран эстетический көрүгүн хашы булай ди. Мына гараманы кытта жүрөлү хашы булай ди. Гынан баран ускай, хиннигес ондук батареялар хоктар үрдүктөр эле балла. Хамай хиннигэ хөтөрдөн эле сантиметрдак. Бу холор 35 та сантиметрдак мен ил битим. Мантан өсөкүл газ 30 сантиметрдак кем бар. Ага. Бу биена бир стой российский. Ага, бу 2 секция холор холбонан турат. Бу 1 секция примерно 4-тинчи курдук болур. Ага. Бу кас квадрат хылтар дени намгакчы. Намгак аха, намгак олеген буллана. Тохтен көрүш агыллар. Түндүк айы бир батарея турук тахтен. Мен барам мен кулубур хурук истенем. Ухум багайлар олеген онда истене ам яган бастым батарея турук тарбыт. Потому что Төхөнөн элбак батарея чонан сылас, чонан элбак агаяка энергияны туханаган ден. Өйдөк кеп бите олеген батареяга экономиялама дейбит. Лучше пусть чуть элбак болгон, ден бына халас болу дейбит. Бу бихи көрөчүлөр бите айталар, бу мандык электрокотел турурарга көңүл наада дуу дейлер.
Электрокотелга көңіл нәді тұқ. Ага, электрик, еще электрик әрекелен тұруырын нәді, мұнда көтел нәді тұқ. Тұқ, көңіл нәді тұқ. Ота білбәпін не? Тұрырдым. Просто счетчигінен тұспа, счетчигінен барын түлі оған. День и ночь холбо счетчик уларды ам блин пока просто счетчиктер день и ночь счетчик а вас там уехать не чабит он ходро оламно ларды хтах на чон холор он битен а сада тарлыхин экономия вулуга бу юс фаза лак катурас им не юс фаза вот так лахтах ану эгидик китарива тяни холор бир стандартный то бит пока то буду лепин ага холба буду юс кун ага волда ага вот пока то билбет ол. А так соседтерым бастан көһөрүн келетте турурун баран хамайтын ыйга. Үс ыйга хүлбет инче курдук төлөрдер да окка. Олата хеттели тынч курдук болар тым ыйдарга. Бириге. Э бириге. Аха. Элбага битти. Аха гаха катары теңден курдук. А. Эмтон ите титүгөр за кух зал булуктах. Ага, бу зал булуктах. Эмне улахан истенага телевизор ыйыгым. Истенага телевизор ыйыгым, мында мен улахан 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 диван болур. Битте уну токтаганы урулду бат. Ага, самое главное это бу токтордун розеткаларын үчөйдү көрөк кунда дейт. Элбах розетка ханан турарын колубур подругам курдук. Ёлка турар сербер мер розетка деп курдук. Ага, бир подруга Маша түндүгүн аттыгар кетти розетка отуруп та сторага биле ага жылга гирлянда ир курдук. Ага, улим батын токуйдан. Элбах розетканы тураттар хататып. Удлинитель со споткана. Ага, Мария, ага, онтон бу мостагар ламинат кымы тевиккенде, ону бу мас жиега кайдах ламинат барсарый. Мас жиега буллагана ламинат размера раз-раз болар, уна клаагына дөсө арыксары бит. Отут бир класстын, отут төрт класс кылыген бар эбит. Отут бир класс бурустой хогус тенин эттилер, уну у түстаган эген бөскөйөн ийин калар. Мен колур бу отут түс класста катылаамын, бу турарын хагаланырыбын. Аамы шуга отут төрт класста тен. Бу колур итүү киллерлерге кырты бу түс битигер олох үчө баатык тулуян сыппыта. Хатар эбит. Инче бет ага. Ага кырты бу түс битер. Инче тагына даган токтоп болбат эбит. Улин улаханлык сынатыгар разница тохох улин буше отут түс отут төрт класста ламината тылганга каян урыны үчүгү ланата колор бу 36 квадратный метрге мен ламинаттым 30-нчы курдук болду. Сен бу же хамса атагана колор ламинат мындык үлөн таксы хогода мас чеген бир хамсыр же каганемит отогул хен буллагана бу дылып урдум фанера дегенен урар менен барам остан көнө буллагана фанерага нагарус көтүрмө дылып да урденнер дылпурдум ол дүйөр подложка онда бу ламината хамса хамсыргар онду хам токта улахан бескөй бетинген кытыгар боллагына хааллар эбит сантиметрден чуть кара хетте агас миллиметр кытыгар хааллары канада онду мандык бу ограничивайдан уран кеби хага хетте бир өтүптөн барыптан чогуну бескөй түгенегер кенилер колубур кеңир түгенегер онду мистеле хаалы. Ага. Ону ламинат салыбат да каябат да кени уруллар эле. Олор да хоголуру нете болор эн эрите хос болот эле. Хайырга те усту телгетерге. Телгетерге улахан усту көк кынан баран икке болот кана да бит. Икке ха хото ке харайда хос. Тутарга хайырга. Лүкүлүс курдук, лега курдук ише бат кирен хер. Ону главное миллиметрин даганы кырдык. Сыгыран кебисте кана экендиги онтукан билен таксарып толгин. Олор внимательно ыксаба. Спокойно урон урок канады. Икки болу канады. Олок кей хадрахан. Ола титтен бейен хагаланер аган же өтелге тенген? А, ти бейен мургияга хагаланер. Онто бу аны тыгар харамосы тыгар туу кымыкка дей? Харамосы тыгар тутачыларым тух полистирол бұттыры. Мен дегенен экаватаны куттар арғымыдым. Экавата ген біле типа пена курдук канан баран материалы чучатын. Остардакка бөскөйөн таксар. Бөскөйөн таксан баран биле токпар кайга бардын бөлүр ден хеп. Гана баран кине ол экавата боллагана баага улуу оңго көбүт
без ингин алтахынан кайдах келе болары билдибет. Багар боллаган эти мевады курдуга ме багар батырыен. Пирестанан калын хенебит олихин. Лучше пока урма дейбиттер. Пока уже билигин тох олихин эти пенопласт урбит. Крест-накрест урам бара быстарын хаябит. Леонан манны ханапахын ентешнейна. Барын ханапахылан кипсибит. Булен тешне дени чой бага ябит ханапахага. Тутачыларым брусуралларга харазу ленточная ура-ура мастерын ұлталан испеттері, онтон білеген ханапахалар бұдығар онтока бұтын престі-престі тағынан өсі ленточнаянын өсі ұған беріп. Бұланген оқ, үші бәдік мандық хиджар, мандық тардысты, оның қолы бір хенегеске мандық тардан береген, хенегес қаяғасқа, суан қаяғас қонды жүгіған, үші бағай, бұланген оқ. Колор мем манкатыдынан аңнабын, онна шөйді келлерім барам манкатыны мен перестанке бігім манкаттық болыр болады. Шөй бағайыз. Сыналдың, конечно, ғаналақ, бір мүхетчіге так, балтыратыңын че түдіх, балтыратыңын че, онна мүхетчік егер онша манкат штука айтжар. Ото бұ ағыста тоғыстақ жеға түйел бақ мүхетчік бардай. Ото болаттарға бригадалар бәлірі симеталарынан дөғі бар бұтын өшеді білбәпін, мен бәйім қолу бұр. Тақта сөттін чиста бардын қанапа қалан бүт, икке мөхетчі күрдік барды. Икке ғар мөхетчі күрдік барды. Икке ғар мөхетчі күрдік. Бұл леген анығылы молотоктар балыр әвет, сірекенлер әнікі, иккелей мөхетті. Аха, он на бле шпатель, и нига шпатель на брус бле карас полагади, и нига шпатель про тро. Ебу, ага. Бога на пахал ирмало. А бейнгор бут. А ух ты, бога, а ты лагала. Вот тут торга на хашуе, бу чапчики диву, я на чапчики багае, оли не лилу ханна кеньямма. Но халор манна подругаларым, одну кушу саларым, балкларым, кален, каракаралам бара почти бар күрдік хайыны бұға көмелеген бардылар өлеген. Астындылар аға шпателінен оның специальным анығы отуғынан. Оны тем болей лентынан олық жүре ебіт. Сәп, Мария, әйеқа әнде кергенгер бары үшігайы бағарабыд. Кыстығы сыластық туаран, барыта әтенге болуын, жиығы клабная сылас болуын. Егі жиығатығар жол онына сетихи әрі ұяланнын. Бары үшігайы бағарабыд, күрсі қадері. Күнді көрәтшілер, онан терген бері, аға сефиргам, бетін үлетін түміктүйір, сарсын хасырды күрсі қадері.